From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on. From this moment, I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I give my last breath from this moment on. I give my hand to you with all my heart. I can't wait to live my life with you. I can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give from this moment on. You're the reason I believe in love. And you're the answer to my prayers from up above. All we need is just the two of us. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I will love you. I promise you this, there is nothing I wouldn't give. From this moment, I will love you. As long as I live, from this moment on. Sian itna vangin tun zua, angsung pan kil bang kong khang khia. Tang bang dam a ka hinkhua, siamtu deihna bang ngei a. Lou bang a tu khong vuai khong, pi ding sia lem gelna ngen in. Tong ka dot sim thu, na bung sang vo le ai to. Ahi ngei ka it tu aw, na thumna sian in tong hon dong. Khan kitulpi ding dong a, itna khuam bang kipsak ding. Va bang pil lou a niang le, tai in mi om lou zong in. Sian in hon huai dia, nuam ding sian mang hat na tawh. Mi gel in a kip in hen la za tam la, pahtawi in hong hen. Lam dong itna kip sem Khaina kigawmna in a siamtu Toupa min phat hen. Mite'n ama phat hen, Toupa min thang hen. Lia leh tangpa lunte aw, bang sem lai na gel hia? Sian mang khel lou in zaw i, nate khuam bang kip lou zel. Khrist toh kilamtou in kuan, siamtu sian mang lungkim na ngei. Ngen in thu ngen un, na mu ding sian ang sung a. Tua chiang sian siamsa tui bang kigawmna pahtawi in om dia. Zatan sian mang mel leh lawm in sung nuam pan in mu dia. I gam mi nam puksate tun ding nawn in na om dia. Toupa min lian in sian mang kia phat nen te di. Mi gel in a kip in hen la, za tam la, pahtawi in om hen. Pham dong itna kip sem ding sian siam hen. Tua in a kigawmna in a siamtu Toupa min phat hen. Mite'n ama phat hen, Toupa min thang hen. Mi gel in a kip in hen la, za tam la, pahtawi in om hen. Pham dong itna kip sem ding sian siam hen. Tua in a kigawmna in a siamtu Toupa min phat hen. Mite'n ama phat hen, Toupa min thang hen. Mite'n ama phat hen, Toupa min thang hen. I unaute, S. Singkhanthang leh Miss Hau Ngaihliante kitenna program hichibang ahi. Patna i neih zoh chiangin a phatna latel. I program, i tawi a program a kisung a kibang leh program nunglam a latel khatna nihna a om a. Huaite hi hiai a i kitenna program sunga i lasak khawm dingte hong hi dia hi. Huan a kitensakna, huan a saptuam sik a kipahpihna thilpiak thugenna leng tel in. Hiaite hi Upa TBUC in a hon semsuah dia, saptuam sik a huai a Upa Vungzamuan Valte in a mohpuakna hon la dia hi. Huan a TBYF a nihna ahi ding. Hiai announcement chih om a, announcement phet hilou in sungmi mou neite lampang a hiai a program a tuam a kiguang lou ahi a, hiai hun lemtang a hon zang ding uh ahi. Huan a phatna lasakna mipi sakkhawm ding latel number nihna ahi a, pek nunglam a, i program pek nunglam a om ding. Huan a hun khakna leh ankuang latna Upa Dokhanson Bial Leader, hiai hi i kizatna di ahi. Program hi i inkong ah leng kihawm a, i tankim zoh kei leh leng a tamzaw in a tang dingin i kingaihtuah a, va sim thakthak tuan khollou di hi. Tua kha i kizatna ding ahi chih kizasak ding. He, moute hong lut ta ding uh ahi. Mi tengteng laka kitenna zahtakin om henla, kitenna hi Pathian seh ahi a, lumna hi buah omlou ding ahi. Huan a hiai kitenna in a Khrist leh saptuam kal thu gen ahi chih Laisiangthou in a hon sinsak a taklat thu tu zingin a ka hon pulak thak ahi. I programte Pathian kianga kikemsak in a thumna i nei ding, thumna nei ding. Siangthou Toupa Pathian, tu zinga ka tup ka ngimnate uh koumau hatna, pilna, hihtheihna, kizenna toh ka hih tangtun theih uh hi hetlou napi'n na hehpihna ziak zaw in hih tangtun sakin ka om ua. Ka programte uh bulpan thei dingin na vualzawlna ka tang ua, thupina manpha ka sa ua, na kiang kipahthu ka hon tun uhi. Hiai kitenna Toupa na min thupina phuanzakna ahi a. Nangman hiai kitenna thil kilawm tak na na gelkhiak pen a thupina ka sinkhiakna uh ahi a. Ka lak ua nangmah hih thupi a na om theihna dingin, ka program guante uh leh hiai kisem khe dingte tengteng na deihna bang a kizen leh fel taka semkhia a taksuah dingin na Kha Siangthou ompihna makaihna deihhuai tak hon ngenin, ka hondamtu Jesu Khrist minin na kiang kong thum uh ahi. Amen. Tua leh mipi'n Pathian phatna la program nung lam ah khatna, la tel khatna, Aw Toupa nang, Aw Toupa na vualzawlna pha chih i sa khawm ding. Hebru bung 13 chang 4-na. Hebrute bung 13 chang 4-na. Mi tengteng laka kitenna pahtawi in om henla, lupna leng hihbuah louin om hen. Kingaite leh angkawmte tunga Pathian in vaihawm ding ahi. Kingaite leh angkawmte tunga Pathian vaihawm ding ahi. Mi tengteng laka kitenna pahtawi in om hen. Tuni chu kiten ni ahi a. Kitenna i chih tuh i dam sunga ahi. Tuni chu i dam sunga dinga kitenna a kipat ni ahi a, kiten ni ahi. Hiai chu mi tengteng laka pahtawi a om ding ahi, chi ahi. Tuni kia ah tuh mi tengteng laka pahtawi a om ding thil haksa i khol kei dia. Vualnop ni leh ahi ziakin a. Tuni tuh a taktak gam banga i ngaihtuah zawk leng ahi a. Tuni chu a fuh di ahi, chih theihsa ahi. Hileleng zing ni, thai ni, kum khat, kha khat, kum khat, kum nih, kum thum, a kum a sim kitenna hong pai tou ding a, tek kun dong in a. Sihna in hon khen ma siah kitenna pen hi a kikhung suak tou den ding ahi a. Huai tengteng ah kitenna chu Pathian pahtawi ahi ding ahi. Hiai kitenna Pathian hi pahtawi a om ding. Huan a kitenna mahmah leng mite mitmuh leh kilawm a pahtawi tham ahi ding. Huai hi Laisiangthou in a hon sinsakna ahi a. A ziak tuh kitenna chih Pathian bawl ahi a. Huan a kitenna sunga pahtawi tham, phat tham ching a om leh pahtak man pe ding pa, a kipak ding pa, Pathian mah a pahtawi ding pa, Pathian mah ahi a. Huai sunga thulimlouhna hiam, ahihkeileh thil hoihlou hiam, Pathian min gensiatna hiam, diklouhna, siangthoulouhna hiam a om leh a tungtang thu ngaihtuah ding pa chu Pathian ahi chih hiai Laisiangthou i simna a gen ziakin a, kitenna hi mi tengteng laka pahtawi a om ding leh omlouh ding chu a kitengte'n nakpi takin mohpuakna i nei pha ahi chihna ahi. Huai tuh kitenna sunga haksatna hiam, buaina hiam, lunglel lungkiakna hiam, ahihkeileh bangbang hiam a suanlam theih ding thil tampi a tel pahpah ziakin a, kitenna sunga kitheihsiam tuahna bang, ki-itna bang, huan a, kithuak zohna bang i chihte kha zat ngai ahi a. Nuam taka kitawltou henhen ding hileh bel i hichia amah paipai a pai mai ding ahi a. Nupa kal hi kikep kidon tuah ngai khollou ding ahi. Haksatna om ziakin a kipanpih tuah a ngai a. Bukimlouhna om ziakin a khat sanga nih hoih zaw ahi. Huaiziakin khat puk leh khat in phong ding ahihmanin a, hiai hi bukimlouhna khovel ah dingtang a i om theihna ding leh siatna laka kipan a mangthang a i omlouhna ding a, lampi dik lampi tang zui a i hinkhua vualzawlna i tan theihna dingin a kinupatna ana om ahi. Huan a huai sunga Pathian in thil tup khat a nei a, huai tuh leitunga suan leh khakte nei a, Pathian pahtawi ding, Pathian thupina pe ding khang hong pai zel ding, suan leh pak nei ding, leitung luah dim ding, leitung hi Pathian pahtawina dim ding, chih kha Pathian thil tup ahi a. Leh mihing in tuni tanpha in a huai kha hih bukim zoulou ahi, hih bukim lou ahi. A ziak tuh khelhna toh piangkhawm mihingte hi hell lungsim pu i hih manin a, Pathian deihdan kalh a, Pathian huat zawng hih bang i thalawp zawng ahi a, huan a hoihlou tata bang i kipahpih ahi a, dik leh siangthou hi mihing in a i hoih i sak kawmkawm in a kipeih lou ahi. Huai chu Pathian langpanna ahi a, theihnapi a hihlouhna chu ginomlouhna leng hong hi, huai chu mihing pianken ahih ziak ahi a. Hiaite hi omlouhna dingin a tuni'n a Pathian a tapa Jesu Khrist a hong zong a, i thulimlouhnate tengteng, huan a eimah deihtelna ngei a siangthou sak a i omna ding a tapa Jesu Khrist hong sawl pen, i na pom a, i na san a, amah Toupa a nei a, hondampa leng i neih nungsang hi, hiai hinkhua siangthou, eimah deihtelna ngei a zawm thei ta hi, chih Laisiangthou hon sinsakna hi nupa kal ah leh i zat poimoh ahi, chih saulou chik ka hon taklat ahi a. I tuni a paikhawmte'n a hiai Laisiangthou hi thakin a i sin dia, mi tengteng laka kitenna pahtawi in om henla, chi ahi. A deih chu mi tengteng laka kitenna pahtawi a om ding chi ahi. Kitenna i chih chu zingkal khat kia bei hilou ahi, i damsung ahi, chih tu zinga ka hon pulak nop ahi. Mi tengteng in a i kiten hun sung teng, tekun dong a i kitenna hi mite pahtawi, mite'n hon kipahpih, huan a Pathian adinga leng vualzawl tham ahi ding. Huai chu kitengte'n leng mohpuakna saupi nei hi, i zawhlouhna, i hatlouhna Pathian hon panpih dia hi chih lungsim nei kawm in a kalsuan sawm ni chih ka hon putlak ahi. Kitenna kha saizui pah nuam i hi a. Unaute kiteng dingte hong pai un la, hong ding un la. Hiai ah hong kinai khawm uleh. Tuni a kipan a Singkhanthang leh Haungaihlian, S Singkhanthang leh Haungaihlian te nupa hong hita ding na hi ua, tua nupa hihna in tanvou, kipahna, lungdamna a hon tun ding a, tua toh kigun in mohpuakna leng a hon tun ding ahi. Nupa hihna pen nou na ki-itna uh leh na kitheihsiam tuahna tung uah a kinga lian mahmah ding a, a diakin Toupa na itna uh leh amah na phawkna uah leh huai ding a na kipumpiakna uah, na nupa hinkhua vualzawlna a thuk zaw kinga di ahi. Kitenna hi Pathian seh ahi a, panpihna ngen in a thumna saulou nei lai ding, thumna nei ding. Toupa Pathian, ka Pa uh van a om, ka sep ka bawl khempeuh na min thupina ding a nangmah hong phawk a ka hih ding uh na deihlam ahihmanin, na hong makaihna ka hon ngen un ka hong thum uh ahi. Hiai ah ka unaute uh, nangman Toupa nih ua na vualzawl a, hiai kitenna hi Toupa nangmah vualzawl kitenna ahi a. A damsung nite uh huihpi vuahpi in a bawlsiat theihlouh ding a, kiptak a khaikhawm a, a zu a sa, a haksa nuam a, nangmah ompihna tang a na itna khauhual a gakkhawm a om theihna ding un, hiai hun a kipan in Toupa, na vehna, nangmah kitenna bawlpa in a na gawmna, na sehna hong hihkim dingin, na huhna panpihna deihhuai tak hon ngen in, ka hondamtu Jesu Khrist min in na kiang kong thum uh ahi. Amen. Ahihleh, Singkhanthang, nang Pathian leh hiai theihpih mite theihpihna maimah ah, Haungaihlian Pathian dan bangin zi in na nei nuam na maw? Hi, ka nei nuam. Na nih ua na nuntak khawm sung khempeuh un amah ding kia kipia in, a nuam a haksa, chidam chinat zawngkhalna ah na deih thoh in na it tawntung na ding maw? Hi, ka it tawntung ding. Ahihleh, Haungaihlian, nang leng Pathian leh hiai theihpih mite theihpih in, S Singkhanthang Pathian dan bangin pasal in na nei nuam na maw? Hi, ka nei nuam. Na nih ua na nuntak khawm sung khempeuh un amah ding kia kipia in, a nuam a haksa, chidam chinat zawngkhalna na deih thoh in na it tawntung na ding maw? Hi, ka it tawntung ding. Kipahhuai e, Toupan vualzawl hen. Na khut taklam uah kilen ua leh. Pasal in a, ka nung na hon zui masa ding, kichiamna hon neisak di ka hi. Kei. Kei. S Singkhanthang in. S Singkhanthang in. Nang. Nang. Haungaihlian. Haungaihlian. I nih a. I nih a. I nuntak khawm sung. I nuntak khawm sung. Khempeuh. Khempeuh. Deih thoh leh. Deih thoh leh. It tawntung ding leh. It tawntung ding leh. Pathian dan bang a. Pathian dan bang a. Omkhawm tawntung dingin. Omkhawm tawntung dingin. Tu-in. Tu-in. Ka leitung. Ka leitung. Neih leh lam toh. Neih leh lam toh. Zi in. Zi in. Kon nei hi. Kon nei hi. Tua bang a. Tua bang a. Om tawntung dingin. Om tawntung dingin. Ka muanhuai ding. Ka muanhuai ding. Chih thu. Chih thu. Kon chiam hi. Kon chiam hi. Numei in ka chihna nung hon zui leh. Kei. Kei. Haungaihlian in. Haungaihlian in. Nang. Nang. S. S. Singkhanthang. Singkhanthang. I nih a. I nih a. I nuntak khawm sung. I nuntak khawm sung. Khempeuh. Khempeuh. Deih thoh leh. Deih thoh leh. It tawntung ding leh. It tawntung ding leh. Pathian dan bang a. Pathian dan bang a. Omkhawm tawntung dingin. Omkhawm tawntung dingin. Tu-in. Tu-in. Ka leitung. Ka leitung. Neih leh lam toh. Neih leh lam toh. Pasal in kon nei hi. Kon nei hi. Tua bang a. Tua bang a. Om tawntung dingin. Om tawntung dingin. Ka muanhuai ding. Ka muanhuai ding. Chih thu. Chih thu. Kon chiam hi. Kon chiam hi. Kikhau leh. A chih leh Singkhanthang, nang na thuchiam a na muanhuaina, na chihtakna leh na leitung neih leh lam toh, Haungaihlian na kitenpih ahi chih chiamtehna in zungbuh bunsak inla, na thuchiam kipsak a le. Veilam. Ka chihna nung hon zui lai le. Haungaihlian. Haungaihlian. Nang kong itna. Nang kong itna. Pathian dan banga. Pathian dan banga. Kong kitenpihna. Kong kitenpihna. Thuchiam a. Thuchiam a. Ka muanhuaina. Ka muanhuaina. Chihtaktakna leh. Chihtaktakna leh. Ka leitung neih leh lam toh. Ka leitung neih leh lam toh. Kon kitenpih. Kon kitenpih. Chih chiamtehna in. Chih chiamtehna in. Hiai zungbuh. Hiai zungbuh. Kon bunsak hi. Kon bunsak hi. Haungaihlian, nang leng, na thuchiam a na muanhuaina leh, na chihtakna leh, na leitung neih leh lam toh, Singkhanthang na kitenpih ahi, chih chiamtehna in zungbuh bunsak inla, na thuchiam kipsak a le. S. Singkhanthang. S. Singkhanthang. Nang kong itna. Nang kong itna. Pathian dan banga. Pathian dan banga. Kong kitenpihna. Kong kitenpihna. Thuchiam a. Thuchiam a. Ka muanhuaina. Ka muanhuaina. Chihtaktakna leh. Chihtaktakna leh. Ka leitung. Ka leitung. Neih leh lam toh. Neih leh lam toh. Kon kitenpih. Kon kitenpih. Chih chiamtehna in. Chih chiamtehna in. Hiai zungbuh kon bunsak hi. Hiai zungbuh ka hon bunsak hi. Na khut tak leh mong kilen lai le. S. Singkhanthang leh Haungaihlian in Pathian leh hiai theihpih mi hongpai khawmte theihpihna maimah ah Pathian dan banga kitenna thuchiam na chiam khawm tak ziak un Pathian seh bang leh gamsung dan zui in tua kipan sihna in hon khen masiah nupa na hi uh chih Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh min in ka phuang ahi. Huaiziakin Pathian in a gawmsa mihing in khen kei hen. Amen. Le khuk din le thumsakna hun i zang di. Ta hian dah tha phot. Mipite leng i deihsak bangbang in a vualzawlna thumsakna nei ding, kei a ging in a kong thum ding. Siangthou Toupa Pathian, na hon sehna leh na hon telna, hiai a ka unaute uh Singkhanthang leh Haungaihliante, nangman Toupa na vualzawlna tang ding a, nupa hi ding a na na telna, amau leng dawnna kipahhuai tak ana piak tak uh tu zing a Toupa hih kim a om a. Na saptuamte leh nangmah theihpihna maimah a thuchiamte nei a, hiai a Toupa, ka hih ding bangbang uh na hong zawhpih tak ziakin na kiang kipahthu ka hon tun uh ahi. Pa Pathian aw, amaute nupa hi dia telpa in a, a tung uah khut na nga in a na vualzawlna toh na delh zui ngei ding chih lamen ka hi ua, ka gingta ua, ka pom ua, ka khau a muang a. A thakthak in a Toupa, tua bang na vualzawlna ka hon ngetsak lai uh ahi. Leitung khosakna ah, innten louten thu ah, nektak zonna ah, huan ah ta leh nau kepna ah, na vualzawlna hon tangtou ding ua, tuate Toupa hong kilamtou ding uh ahi, chih ka ginna uh ahi a. Tua bangte hong kalsuan chiang un a Toupa, nangmah ompihna, makaihna mah toh lamzang hithei kizen taka leitung ah leng Toupa khosa a, nangmah toh tonkhawm a nuamsa nupate a hih theihna ding un, a thakin tu zingin na Kha Siangthou in a hong thuam inla, na thilhihtheihna toh ompih in chi'n kong thumsak lai uh ahi. Nupa kikhantul taka Toupa, hiai leitung gimgentheihna, sepgim lungngaihna himahleh leng, a dam khawm ua, a sep khawm ua, ne khawm, ta khawm, gen khawm, sa khawm, nui khawm a Toupa om theihna ding un, na vualzawlna, na sikha in amaute ka ngetsak a, huan ah Toupa, nangmah deihsakna ka phawk phak hetlou, ka ngaihtuah phak lou leng, a tan ding uh om lai ding. Tuabangte leng Toupa it lou hial a hon piaksak dingin na hehpihna kong thum lai uhi. Huan a hinkhua uah Toupa melma Setan nasepna ziak a kitheihsiam louhna hiam, ahihkeileh kamsawi khat hiam, ahihkeileh boruak bang hiam, thil thu leh late ziak hiam, thil tuah muh leh zakte ziak hiam a Toupa melma Setan in a hiai nupa ki-it takte phelkhap a, na tuntun a Toupa a bawl louhna dingin amau mahmah leng Toupa kikep siangthou zohna thahatna hon piaksak inla, tua khemna puklut lou dingin hong veng inla, huan a Toupa tua na hehpihna sung mahmaute nangman hon kepbitsak a, melma Setan nasepna ziak a nupa kitamkham a om louhna ding un hon daikaihsak din na hehpihna kong thumsak ahi. Toupa damtheihnate hong pia in. Huan a kalsuan kikim dingin Toupa kalte uh kikimsak inla, a ngaihtuahnate uh Toupa luangkhawmsak inla, na hehpihna khut in amaute len gige in chi'n kong thum lai ahi. Nang Singkhanthang leh Haungaihlian tungah Pa Pathian itna mel ni bangin tang tawntung henla, ama deihna bangbang na tung uah tung hen, amah min thupina dingin Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou ompihna deihhuai tak mai in tuni a kipanin na damsung ni teng un hon ompih in hon makaih tawntung ta hen. Amen. Kikai. Hei, hiang tu khawm maw le. Tu phat le. Certificate a suai kaihna ding om lai a, tuate khai sem suah lai di. Mou neipa leh mou hong pai masa unla, hiai ah min gelhna ding om a, amau sam masa ding. Mou neipa leh mou hong pai ua le. Na pai le. Theipihtute hong pai ua le. Pai ua le. Saptuam sik a certificate i piak khiak ding, simkhiakna kon nei ding. Evangelical Baptist Convention kitenna certificate. Hiai lai a nuai a gingtu pasal leh numei kitenna siangthou na kigawm ta uh chih genna in piak ahi. Pasal min S. Singkhanthang, pa min S. Khaikhanmang, omna Mualveng, Hiangtam, Lamka. Numei min Haungaihlian, pa min K. Khamkhanmung, omna Zenhang, Lamka. Mou neipa in suaikai a, mou in a suaikai, theihpihtu pasal ah Thangkhanpau, K. Thangkhanpau ahi a. Numei ah Lalrinchhani Chhangte ahi. Tuni December 27, 2022 kiten ni ahi a. Kitenna mun EBCC Biakin Hiangtam Lamka. Kitengsaktu Pastor T. Songkhanthang tuabang ahi. Saptuam sik leh tak in a hiai certificate piakkhiakna kon nei ding. Hong ding uleh. Len, Toupan vualzawl le. Chibai ni le. Tua le. Program kha pai zungzung mai ahi a. Saptuam sik a thugenna leh thilpiak piakna. Hiai ah behlap zek ding bangzah hiam om a, inn lam a program neilou, hiai zawn lou chance dang omlou, chi ziakin a Dorka lamte'n leng hiai hun a hon ngen ua i pe dia. Huaichiah division a BCD, division a BCD te leng ana kiging dingin a ka hon theisak ahi. A masapen in a saptuam sik a kipahpihna thilpiak leh kipahthu genna Upa Vungzamuan Valte hun i pe ding. Tuni zing hun hoih tak mai ah unaute S. Singkhanthang leh Haungaihliante kitenna hi kipahhuai petmah ka sa a, EBC Hiangtam Lamka saptuam a ding a kipahhuai mahmah thil amaute'n a hon puaklut ziak un a, a masa in a amau kiangah kipahthu ka gen ahi. Tuni a mou neipa S. Singkhanthang hi EBC Hiangtam Lamka saptuam a ding a mi poimoh mahmah ahi a, tuailai lak ah leng kizang mahmah, huan a naupang heutu a leng pang ahi a, i koppih Haungaihlian a hon neihna hi Singkhanthang kipahpih thu ka gen a, huan a a koppih Haungaihlian leng pasal hoihtak a neihna ah kipahpih thu ka gen ahi. Huan a hiai tuni a kitenna uh hi thupi ka sa a, kitenna thuchiam a hon chiam ua, chi taktak in a a om ngoihngoih khat a om mai in ka thei a. Ka mittui bang ana dai phial ahi. Tuni'n a amaute kitenna hi Lamka te leh Shillong te kigawmna ahi a, huai kei leh hilou in a Lamka tung leh Lamka nuai pumkhat saktu leng ahi uh chih hi ka hon gen ut a. Huai chiangin a mounu pahtak thu ka gen ut a, hichibang khovot nuai ah mou form toh pasal nei dia hong kuan, chih taktakna toh hong kuan ahi chih hi i thei a, mounu pahtak thu leng ka hon gen ahi. Huai chiangin hiai kitenna hi damsung kitenna ding ahihna, damsung mah hong kiteng suak uhen la, Christian innkuan hoihtak mai hon din le uh chih hi deihhuai ka sa a, deihsak thu leng ka gen a. Huan a Christian kitenna in hi mihing numei khat leh pasal khat kigawmna mai gen ahi kei a, Khrist leh saptuamte kitenna ding ensak ahihmanin a, amaute'n a a kitenna thuchiam uh hon kipsak le uh chih deihhuai ka sa a. Kitenna thuchiam kipsak a, nupa a a damkhawm sung teng uh hoihtak a hong tenkhawm uleh, huai in a Khrist leh saptuamte kitenna ding Pathian apat a thuchiam i neih a kipsaktute laka khat hi ding uh ahi, chih hi ka gen ut a. Huaiziakin a, amau mimal kal thu kia hileng hilou in a, Khrist mel hoihsaktute hi ding uh ahihmanin a, a kitenna uh hong kip leh, chih hi deihsak thu ka gen sawnsawn ahi. EBC Hiangtam lamkai in a, hichibang a saptuam dan zui a kitenna neite hi kipahpih mahmah in a, hasotna leh hi kipahpihna in a, sum tamlou hi kipe sek a, huai hi ka hon pe khe ding a, huai hi saptuam sik a nasepna ken ka hon zohna ahi ding. Tuin a hiai saptuam sik a kipahpihna ka hon pe khe di. Tualsung BYF te hun i pe ding. Tualsung BYF. A masa in, hiai kitenna siangthou ziakin a Pathian thupina ka pia hi. Kei ka hong dinna ahihleh BYF Hiangtam Lamka sik a, tuni a i unaute kigawmna a kipahpih thu gen ding a hong ding ka hi a. Unaupa Singkhanthang in koppih hoihtak, unaunu Haungaihlian toh a hong kigawmna uh kou Hiangtam Lamka BYF te'n ka kipahpih mahmah ua. Ka hong dinna san huai ahih mah bangin a BYF Hiangtam Lamka om kha tengteng in a, kipahpihna chibai dingin a i khut taklam chiat tun a lik le ka chi ahi. Chibai. Saptuam dan omsate palsat hetlou a, Pathian min a kitenna siangthou a sukbuchin man un a i unaute tungah kipahthu ka hon gen thak nawn a, phathuai sa in a etton tak le ka sa uh ahi. Unaupa Singkhanthang ahihleh, 2010 apan in a tuailai a hong lut tou ahi a. Amah hi huai nungsiah, a omna mun peuh ah, saptuam ading a kizang tou ahi chihte ka na theihpih ua. Huaiziakin amah kha pahtak huai ka sa mahmah ua. Tulel in a saptuam ading in a kizatna tuamtuam ana nei a. Huaite ahihleh a masa in a, Hiangtam Lamka BYF committee ah mun poimoh tak a len a, huai ahihleh Finance Secretary, Finance lam ana etkaisak ahi a, mun poimoh petmah leh kum khotawn a buai mahmah hi chih kha ka hon taklang ding a. Huan a tukum term kha tua bei di kuan ahi a, a bei ma deuh a kha a next term a ding a election, kitelna om sek ahi a, kal masa in a kitelna om a, kum thum hon len tou lai ding ahi. Ahihziakin a portfolio chu hong kikheng maithei, a ngei mahleh len maithei. Hileh committee a ding a term khat len tou lai ding ahi chih kha mipi theih din ka hon puang a. Huan a, BYF a chet lou himahleh naupangte chil touhna ding a panmun ahihkeileh pan hoihtak ana la ahi a. Huai ahihleh local BCD a leh, tualsung BCD a leh, heutu in ana pang a, tulel a pang lel ahi a. Huan a, division a leh, BCD a committee member ahi. Den chiang in a, ka lawmte hong pai tou ding ua, saptuam sunga, BYF sunga, dan siangthou a kinei peuhmah kha kou ka na hih uh, ka na zui uh khat a om a, chi thum ka hih sek ua. Covid lai in chu chi nih ka hih ua, tun a chi thum Nidang a chi thum kihih pen tua leh chi thum mah hong kihih di ahi a. Huaite hialeh, memento piakna a hong hi ding a, huan a, kipahpihna, sum 2000 ahi ding a, huan a BYF lapawl, huai teng thum kha ka hih sek uh ahi a, tuni'n leh amau tung a kipak lou ka hih man un a, huai teng thum mah ka hon hih nawn ding ua. Unaupa Singkhanthang leh unaunu Haungaihliante, nupa lohching, nupa hinkhua lohching a hon zat theihna ding un leh, hiai kitenna tungtawn a Pathian min thupina i muh theihna ding un a, kou BYF Hiangtam Lamka te'n a deihsakna sang pen ka pia uh ahi. Tu'n a ka lawmte hong paitou ding ua, Secretary in a, memento a kigelhte hon simkhe ding a, huai zoh, chibai buk a piakkhiakna ka hon nei ding ua, huaite ka hih khit chiang un a, tuailaite lapawl memberte hong paitou henla, hiai ka hong kivual ding ua, huchiin a lapawl sa in a ka hun uh ka zou ding uh. Tu'n a Secretary in a hon simkhe ding. Ka hon simkhe ngal ding a, kipahpihna Mr. S. Singkhanthang, son of Mr. S. Khaikhanmang leh Mrs. Chinzavung in Pathian min sial a, Khrist leh a saptuamte kitenna ding etsakna zah leh Pathian mai a a sianthouna dinpih ding a, saptuam dan siangthou a a zi Miss Haungaihlian, daughter of Mr. K. Khamkhanmung leh Mrs. Donkhannem toh a khan uh kitulpih ding a, tuni nisim, ni 27, kha 12, 2022 a kichiamna uh BYF Hiangtam Lamka in ka kisaktheihpih un ka kisuanpih uhi. Suan leh pak nei a Christian innkuan suanhuai tak tungding ding a, theihtawp suah a pang ding leh nek leh tak, silh leh ten tasam lou a, Pathian in a khan kumkhua ua a vualzawl ka deihsak thu uh ka khak uhi. Tuailai tengteng sik leh tang in a Chairman leh Secretary in suai kai hi. Tuni ni 27, kha 12, 2022 in a piakkhiakna ka hon nei ding. Tuailai lapawlte hong ding suk ngal ding in a i kingen, ka hon ngen ahi. thei a. Tualsung Dorka pawlte hun i pe lai ding. Tualsung Dorka pawlte. Tuni Toupa'n hun hoihtak hon pia a, kipak mahmah a. A masa in Pathian kiang kipahthu i gen ahi. Kitenna siangthou i zoh nungin, tu in a Dorka pawlte hi ka lawmte hong kisakhawm uhen la, hiai ah hong pai uhen la, hong kivual uhen la. Nidang a i hihdan mah in a i kipe dialdial dia, huai mah kha nuam ahi, sukha chiat i hih ziak in a, a tawpna pen in kha i van piak di kha hon tawi hen la, Finance Secretary in kha a pekhetu in tutung kha hong pang ding a, kei ahihleh hong pang lou ding, hiai ah kei ka na om dia, huai zou kha lim la ding hi, chih kha i gen ngal hi hen la. Tuni a kitengte hi siam uh ka sa mahmah a, program a bawl dan uh inntekte hi mi pilpi ahi uh ka chi a. Amau tungah kipahthu i gen a, huai banah, ka ma gente tengteng gen kha ka sen a, Dorka pawl in kha hichibang a dan siangthou a kiteng a om chiang un a, thilpiak ka pe sek ua, huai ka thilpiak uh kha ka hon zoh chiang un a, zou ka hi uh. Dang bangmah gen lou in ka kipahna uh etsakna in a, itna thilpiak hon pe di ka hi uh. Tu in a, moute leh a lawmte kha a ne ding uhen la, pastor pa heu in a, huchi in a thilpiak ka pe di ua, huai kha ka hun zohna uh hi ding ahi. Hon kivual, hon kipe tou dandan un la, Finance Secretary in kha ana pe khe leh, a nu leh hong kuan ngut hen la, ka secretary uh ahi a, fel mahmah. Amah fel ziak leh hinte tate leh fel uh ahi, chi di, kipahpih mahmah ung e. Pastor pan leh na la len kha hi aw, advisor ahi kha. I chi di a. Toupan vualzawl hen la, nupa hinkhua saupi a vualzawlna toh ompih leh i chi ahi. Hiai hong kivual phei in la nang, a zouzoute kha huchiin la lim la ding hi. Hiai ah hi. Kipak lou tel uh ei, kon kipahpih lua uh ei. Yang kele mana? Hiai hun ngente hih khin vanglak ding, division B C D, division naupang pawlte. Tuni'n a heutupa muanhuai tak leh fel tak, heutupa S Singkhanthang in a koppih a hon neihna hi North Division Baptist Children Department in a kipahpih huai ka sa ua, huai kipahpih latsakna hi dia hong kisa ka hi uh. Tuna ka lawmte Division Committee mi 15 ka pha ua, huai a om kha te hehpihtakin a hiai lam ah hong pai dingin a ka hon ngen ahi. Ka term sung uh 2021 to 2000, 23, hiai sunga tua heutupa dan siangthou a koppih nei a gukna ahi. A gukna ahih ziakin a tuni'n 15 laka hiai teng ka om ua. Ka kipahpih uh latsakna dingin a Division, North Division sik leh tangin a sum teng 5000 ka pe ding ua. Huai zoh chiangin a dena Dorkate'n hon hih uh hoih ka sa ua, kou leh lim hon la la leu chin chih hi ka hon ngen ahi. Tuna mou neite a vek un a hong ding henla, hiai a thilpiak ka hon pe di ua, huai ka program muh zohna hi ding ahi. Hei, intek, mou neite lam hun pe nuam i hia. Tuni a kiteng kipahpihna hi hiai teng hong kigen ahi a, hih khak lou om leh tawp lam a i hih mai ngai di ahi. Kipahhuai tuni a kitengte hi chiamnuih tampi a dong nung ua kiteng uleh hi thei ahi chih ngaihtuahna om a, kipahna hi a sosang diak ahi. Huchiin a mi hoih tak ahi ua, kizen tak ahi a. Singkhan i chih bang leng mi chi takpi ahi a. Haungaihlian in a khemna tuak mawkmawk lou ding ahi. Nau Singkhan laka chih ka ngaihtuahna om a. Huchiin a Haungaihlian bang leng mi chi takpi hi din kon ngaihtuah a. Na mel kon et a kipanin a na chih tak ding dan ka ngaihtuahna na hisap a. A chih leh chu Singkhan a dia leh kipahhuai mahmah chu hon ma mawkmawk lou dia hi chih ka ngaihtuahna om ahi. Huaiziak tegel chu fuh mahmah dia gingta ka hi. Mou lopna tua teng kon gen hi henla. Duhthusam i gen, lametna i gen te kha tangtung dia leh gingta bawk i ziak i gen ahi. Insung mite mou nei lamte hun i pe dia. Amau a i deih bangbang in a hon zang di ahi. I officiating minister in a ngetna uh a hon pomsak a, hun a hon piak ziakin a kipahthu ka gen masa hi. Tuzing in a ka tapa uh, ka sanggam uh, kei a di'n ka sanggam, Singkhanthang leh a lawmnu ding Haungaihliante kitenna hong huap a hong paikhawmte tengteng a masa in a intekte sik leh tang in a chibai ka hon buk ahi. Hiai kitenna hi buchin a hih theihna dingin a, zuih ding, sep leh bawl ding tampi om a, tuate hi a bul a kipan a hon na zuihpih a, hon na sep zuihpih inndongta nihte tuni'n a kipahthu a kiang uah ka gen a. Huai chiangin a, a tanu hawm tawktak mai uh koute a ding a hon phalsak Pa Mungte nupa tungah tuzing in a, a tuam in a biktak mai in a kipahthu ka hon gen a. Huai chiangin a hichibang kitenna nei ut ka hi uh, saptuam in na hon saisak uh ka deih uh chi a, saptuam lak a ka tai hun un a, upa committee in a hon ngaihtuahsak ua phalna a hon pia ua, tuzing in a Hiangtam Lamka saptuam intekna toh hiai bang a kitenna sai a om theih manin a saptuamte tungah leng kipahthu ka gen a. Huai chiangin a poimoh mahmah, kitenna hon saisak a, thumna, vualzawlna manpha tak hon neihsak i pastor, Pastor T. Songkhanthang tungah leng kipahthu ka hon gen ahi. Huai chiangin a tu zing hi, zing an nek ma program sai ding chi a ka na kisak khol lai un zan hunte man khua hong nim a, bang a chi di aw chi'n a weather prediction bang ka na en en mai ua, thumna toh pangin zingkal in bang vuah tam lou hong zu a, a lung liakhuai sim mahmah himahleh, nisa te bang hong dawk in a tu hun chiang ahi, hon subuaitu omlou a, om theih manin a, Toupa min phatin a kiang kipahthu, kho hun hoih hon petu amah kiang kipahthu ka gen ahi. Huai chiangin a kitenna hiai hun theihpih ding a, hong uap ding a ka chial uh, ka ngaihnatte uh, tu zingin a tampi'n hong paikhawm ua, noute tengteng tungah a thakin a kipahthu ka hon gen ahi. Zingsang baih taka bang ziaka program sai di aw chih kha a om kha maithei a. Ahihtakin a gen leh zingsang baih taka an nek mai in a hon deihsak sute hi samkhawm in zing an sawkkhawm leh chih ka deihna san uh ahi a. Tua ahih ziak mah in a den chiangin a hiai program i zoh chiangin a an nek ding bawl ahi a. Huai hi kuamah in ne lou a hon paisan lou a, ankuang hon sawkpih dingin a, na vek ua kiang ngenin, ka inntekte thugenna hi ka hon zou ding, ka kipak e. Hei, mou lopna sa, zing nek ding, omna nana chu kuamah taisiat lou ding. Huai kha i kingetna hi henla. I phatna la, i program na nung a, program pek nung lam a, latel nihna om a, mipi'n a dinsa in a i sa dia. Huchiin a hun khakna leh ankuang latna bialupa in hon nei dia. Tua zoh chiangin a kei leh moute, mou neipa leh moute, hiai ah kong pawt masa ding ua, inn kong ah. Limlak bang leh ut chiat ding hi a, hileh kei chu kuamah non tuh zou ngeilou a, masa pen hihna. Huaiziak a nong phut buai lou du, kou hun ta ka chih chiang midang kon piak khiak chiang nong kidaih lah pat du hi dia hi. di. Pa van a om, tangval Singkhanthang leh nungak Hauhngailiante dan siangthou a kiteng ding a, innkuante'n ana gel uh, hun bangtan hiam a kipan a, gel a om, a kal a hon subuai thei tampi a om a, mihing hihtheihlouh, hun leh nite, ahihkeileh hihbuai thei tuamtuamte lak ah na hon kembit a, tu zingkal a hiai kitenna siangthou nei thei a, pastor in leng a hih ding bangbang hih zou a, tua a tawpna tan hon pi tung van Pathian, a masa in na kiang kipahthu ka hon tun ahi. Hiai kitenna ziakin na min thupitakin pahtawi in om hen la, hun haksa tampite lak a na hon pi galkai bangin a, amaute a damsung uh Toupa, hun hoih leh hun manpha pia a ki-it tuah khan kitul dingin a thakin tu zingkal ka hon thumsak ahi. Pa Pathian, tu zingkal na mou nei lamte'n kipah etsakna a hong paikhawmte nek leh dawn ding a bawlte uh Toupa, a netu dingte tengteng ka tan chiat ua vual hon zawlsak a, ka tan chiat ua Toupa, ka damtheihna uh toh kituak a hon bawl hoihsak dingin na hehpihna ka hong thum ahi. Hiai hun a bul apat a tawp tan na hon kithuahpihna ziak kipahthu genin, na ta ka Toupa Jesu minin kong thum hi. Itna, itna lamdang, a bei ngeilou itna. Hia leh tang an bang ki-itna hi. Itna in doh zou a, itna in ngak zou a, itna vang tui bang kigawmna hi. Et in na lawm ngei e, lia leh tang kigawmte, Sian in ham bang hong huai hen aw. Tu sawt khang sawt mu ding, khan kum khua sawt hen la, Pathian gawmsa mihing in khen kei hen. Tungsiang mangsim thusa, lia leh tang kigawmte, na sak mel uh ka muh chiangin, tungchiang vangkhua nuam a, Khrist toh tui bang gawm ding, mel hon musak hai bang hong ngaklah sa. Et in na lawm ngei e, lia leh tang kigawmte, Sian in ham bang hong huai hen aw. Tu sawt khang sawt mu ding, khan kum khua sawt hen la, Pathian gawmsa mihing in khen kei hen. Toupa na min sial a, lia leh tang kigawmte, nangmah min thupina hi hen la. Innkuan sung khanna ding, saptuam sung khanna ding, nangman amaute vualzawl in aw. Et in na lawm ngei e, lia leh tang kigawmte, Sian in ham bang hong huai hen aw. Tu sawt khang sawt mu ding, khan kum khua sawt hen la, Pathian gawmsa mihing in khen kei hen. Et in na lawm ngei e, lia leh tang kigawmte, Sian in ham bang hong huai hen aw. Tu sawt khang sawt mu ding, khan kum khua sawt hen la, Pathian gawmsa mihing in khen kei hen. Pathian gawmsa mihing in khen kei hen.